Thứ ma vẫn đang bố mà. Chạy chạy. Chả ơi, bok lo dú cô lung tlung thang, phá lo dú ngang chu tàu khăm, phải con năm tàu đen ơi. Chả ơi, bok lo kin đe năm đi bình và lo kin đe lo đe đi in tàu đi tung tung mô lung ba lo thang thang. Lo ma tu lung hô lung bok lo thang ma kin lo ma tung tung bát đi nao lo đi tung lung hô lung ba đi. Chả ơi, bok lo dú cô lung tlung thang, khói chang, ba lo dú cô lung tlung thang, khói chang ma. Bok lo dăng khân ma nhà cha lo, ba lo dăng khân con nhà nê, khay kê lung pháp, khay lung tấn lô xin tao phá. Chả ơi, khăm pha na ma bê lăng chu tha, pha na ma bê na chu, chả ra pha na ma chu ta lung, kau pha na ma chu lung mò. Linh ơi, sê lê lục tàu pây lai nhà sê păng lung ba săm răng pây lai tha. Linh ơi, sê lê pây ka thai ta kau, sê păng pây ka kông ta. Sê lê ka khai ta sê tu tay lau khai bao, tay lung lau khai kông khai khai. Khai nai mi ka na lung bưk ku ti ta, kông nai mi ka na lung bưk păng ti lo, tha cha ni, tay lau mi, mong ma. Ông bưk pu ti lo ka tay ti thăm, cân cân ti thăm hảo, linh ơi, áo lê hung lê săm kê cân hung chang, tay bay hung. Linh ơi, áo lê hung thăm lê cân hung hang, kim khang bay hung. Khai nai mi cân lục bưk pu ti tang, không nai mi cân lục bưk păng ti. Pha bưk cha ni, khai lo mi minh lung ong ma. Ông hơ lung bưk pu ka tay ti thăm, cân cân ti thăm lao. Hơ ma tông minh du chang lao, hơ ma tông minh du tu ta. Linh ơi, năng sê lê lục tàu pây lai nhà sê păng lung ba pây lai tha. Sê lê pây ka khai tha kau, sê păng pây ka kông tha. Sê lê ka khai ka pây ti ti păng, cân cân ti ti lê. Ti ma lê lục ti păng păng ti lục bok săm răng lục ba thăm lê. Ti đang đang ti lo ti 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 ti. Tim pe ki no ma bên lùng, tim pe ki ba lùng tai, tim pe thăm tim pe kau tim pô dung sinh, tim pe ki dung hắc pô ki dung sinh pô păng, tim pe thăm song pe, tim pe pet song sa, tim pe kau cha pe, tim pe kau che, tim pe kun pin pe, tim pe ki eng ki ban ka, tim pe mak nau, tim pe kau hăng en. Tim pe ki din tai khăn kuk tung, tim pe ki din tung khăn kuk ka thô hôi, tim pe din tăng tim ma chau. Tim pe tha kau tung thao en, tim pe kau tung an, tim pe kau păng a tao. Tim pe tui kau lu lung chau kau lung, tim ăn a đi lung, tim ăn tăng lung ti. Tim pe ma kuk mak thăng long khăn thong lơ hang. Tim pe ma kuk mak thăng long mắc nả khăn thong bơ̆. Pên pay mắc sung mắc thăng lăm pên sung khăn nong dong, pên pay mắc thăng lăm mắc nả pên thăng khăn nong e. Pên nộc em chao thong, pên no dong chao thong. Pên pay ki bánh kẹo lông bong màn ma. Pên pay ki tui dưng lông ba păng pên. Păng đảy hát ma đam, păng đảy đam ma đam. Pên pay, pên pay, tam tao ma nô, pên pay ha tao pên. Pên pay ki tŭ khăn chô tai, pên pay ki lông ki nai khăn chô pha. Pên pay ma bông, pên pay lư bông bông. Pên khảu pên teng ma pay nư. Pên khảu than teng lư pay teng. Pên cay căm lông, pên cay kin lông ti. Cay ki lông bok nư săm jang lông ba săm kê, đi đăng đăng đi lông. Khếp ti ti theng, khúc ma lông bok au ma ai lông ba ma ti. Pên pay pun lỏ sơ, pên pay chai lỏ mơ. Pên pay lông pên tăng lông tăng pên pay. Pên ma lê lông khưng măn tăng lông ti. Pên lê cả khay tăng lê lông ma lông. Pên ma păng, săm răng cả tăng khảu ma lông. Khăn nai bô khai tăng khảu, păng nai bô khong tăng kê. Tốc pay cay măn tốc, cả pay tăng nẳng sa, tốc pay cay măn na, tăng can nau tha. Seng hơi năm chê lê pay cả cay thắt khảu, seng măn pay na. Seng hơi chê lê na, seng hơi lê, tốc bok sa, sang lông ba tăng kê. Seng hơi chê lê pay khai thảo đăng, pay păng săm răng pay khong tăng khong. Thảo nai săm pi bô tăng, thảo nai săm bô tăng ăn may. Têu phay cay têu may, pay pin tao têu, ta pay ong ma bô tai tai, pay ma leng. Cân can nong minh bô tai đảy ngân sen ma đảy, tai đảy ngân đảy tu bác tu sen. Tai đảy ngân sen cân can tu bô, ta pay ong ma hăng ta na thắc lai. Cân can nong minh hăng ta lai thắc lai. Ngơ chê lê pay ong ti thảo đăng. Chê păng pay ong khung thảo khó. Chê lê pay ta ti thảo đăng. Chê păng pay khung thảo khó. Thảo nai đi bok nẳng tân ta. Lông nẳng cặp tê ta. Tân ta tu. Cặp pay ong ma tu tai đảy pay ma leng. Cân can nong minh bô tai đảy ngân sen ma đảy, tai đảy ngân khay tu bác ti đảy sen, tai đảy ngân sen cân can ti đảy. Cặp pay ọc ma hăng ta na đi tai, cân can nong minh hăng ta lai đi tai. Seng ơi, chê lê pay ọc ti thảo đi. Chê păng pay ọc khong thảo khó. Seng ơi, chê lê pay cân ti thảo tai. Chê păng pay cân khong thảo khó. Chê lê cân khảu khắc đen lai lô chê păng hơ. Săm răng pay cân ti thảo tai đe la tong. Khảu khắc ơi, khảu ơ khai, khảu khắc ơ, bô mi may săm săm, khảu khai bô mi khong tau đe. Khảu khắc ơi, khảu ơ khai, khảu khai ong, khảu khắc ơi, khảu khai. Cân ơi, Ơi, mẹ. Phung pé cúi pên đi. Thứ ết năm lung lai, thứ nhị bok lung chao, thứ tham luk muôn nhị vạn lai, lai cha nhị lai răm lai rót. Hảu moi mê hảu con, hảu lăng hảu con mê cha săng hảu lăng cha ra ên. Hảu mê mê lao thứ păn tâm hảu cá cha nhạ lung đang căn tâm dí lai. Hơ, lai khảu sip nhị sai kê tu mok mi lai đai, lai khảu sip nhị sai lung tu lom mi lai pau, lai khảu sip nhị sai kê tu mok muôn mi pang a. Lai khảu sip nhị sai lung tu lom lung va mi lê luk bok lao ti pa mi luk pa lao ti pau ho. Sa sen tông cọ bok xỉu thảu va hốc nín đang hốc mê bok lao mư sai khảu số pai mư sa lao khảu số phép a. Bok lao bố số phép khảu sip nhị sai kê tu mok ma đai va lao mố sai khảu pai khảu sip nhị sai lung tu lom ma pau a. Số phép khảu sip nhị sai kê tu mok muôn mi pang luk pa mi lê mi ăn lê luk khưng ăn pang luk ki a. Chính ba luk bok mưn săm dang luk pa mưn săm thê ết đang đang ết pộ. Ti sếp ết ti thêm đinh khu sếp ti sếp ti con mớ ti mình son năng. Chính ba cô lô ma mưn ti, chính ba bok nặng ti pau pay Lạng Sơn ti pau pay ti chính ba ai Nam Quốc pau pay Lạng Sơn ti hữu hiện Hà Lạc. Hà Lạc sa sếp ti thô ti con mớ ti mình son. Cô lô na mưn ti săm dang đang mưn đang săm thê a. Ết nín đang, ết đang đang ết pộ. Ô, bok mưn cung tăng du bố đai ba mưn cung tăng pay bố đai cặp nong mạy tăng pha nong a tăng ba nan. Ô, cặp luk mình tăng đơn chính ba lăng sĩ phẳng tham nín lăng dang đang tham mê au ma lắc tui bok au ma cóp sưng sưng au ma cưng tui tham tui tham năm khảu tính cưng a. Sếp ha đai siu dưng không sai cặp phu cung mi ba lô cặp cha cung mi bok mi bok chủ chúng pặn ma ba chủ chúng săm dang tung sân lư a. Tung hư luk toi mê tạp sai lung pô chai ma táp ang chính ba hưn mưn song tham pô hảu hưn mưn si hả hậu cân a. Chính ba luk bok mưn pay tùng hăn mô kê mưn kham mê mưn pay nạ hăn mô cam mưn pô tham pô tàu thư sai cóc pai sai lung au thư lai óc kên a. Kin đai văn súc sinh lô kin đai mự súc dăm chính ba tân siu nen lạp mốt ti đai văn số nhị văn đai văn súc sinh thìn khai a. Văn đai văn súc đai xin pắt xin văn văn đai mạc pắc văn văn đai đai luk bok mưn chính ba au ma ai lung ma mưn chính ma ki a. Chính ba mư sai a pok mưn păn đai ma mư sa pô mi mê mi mưn păn đai tân păn đai sa pô đai hòn đeng păn đai seng hòn bay. Luk bok mưn chính au ma ai lung ba mưn chính ma ki ki khảu chỗ pháp hung giang ki khảu chỗ thay hung thế luk bok săm dang luk pa săm thế mi đang đang. Luk sếp si pi thêm đinh khóc ba. Bok mưn chính săng mi sư đai nai ba mưn săng mi thay đai thính bok mưn pay chính pay tu tay tặng mư ba mưn pay tu cư tăng phai a. Bok mưn chính ma thứng tu tạm luk bok siu dang ma thứng tu ban luk ba siu thế hốc nín đang hô mê a. Chính au luk bok ma ai au luk ba ma a ki bok lao chính vâng hưng a hưng a. Hô bok lao chính pau thô khảu sinh cẩn căn lao tí pau mình khong kinh cao tay kinh hu lao bok lao pau son bok lao săng pau luk pau lu luk pau phu pau vịn pau pay tỉ thứng ba ai Nam Quốc pau pay Lạng Sơn tỉnh hữu lung hiện Hà Lạc xã sip thi chang lan tỉ mình son năng. Cô lô na mưn chính hung chang đang mưn đang hung sĩ tham đang đang tham pô bok mưn cung tăng du bố đai ba mưn cung tăng pay bố đai cặp nong mạy tăng pha nong a tăng ban cặp luk mình tăng lơ năng. Chính ba siu sĩ păng hốc nín siu dang đang hốc mê au ma lặp tui bok au ma cặp tui dưng au ma cưng tui kham số ất tham năm khảu tìm cưng sếp ha đai siu dưng khốc tai a. Cặp phu cung mi ba lô cam cha cung mi bok lô bok siu dang luk ba siu sĩ luk bok chính nạ tái quan luk ba chính đang tái ên. Hô tái ên luk bok săm sĩ chính đai nai tái thay dưng luk ba săm dang chính đai sinh sinh bok năng sinh thay luk đai ma năng nai chau nai chưng a. Bok lao chính phung hăng khảu sếp nhị thay kê tu lăm thăng khảu sếp nhị thay lung nhà cha tu bok phung pay ki khảu ma pên sông a. Phung pay ki văn dưng xin tay phung pay ăn lễ luk khưng ăn pang luk ki luk bok săm dang luk ba săm thế nhị đang đang nhị luk sếp thi pi thêm đinh khóc ba. Phung pay kỉ khảu mả păn hlung, phung pay kỉ vặn dơng khing tay, phung pay tham slip pốc dơng nhô, cáu slip pốc dơng sing, phung pay kỉ dơng hắc pốc khing dơng sing pô păng. Phung pay tham song sek, phung pay pet song sa, phung pay khảu chả thek, phung pay khảu chek thứ, phung pay cúi pên vi eng chi bạc can, phung pay mắc lăng đao, phung pay cáu hang en. Phung pay kỉ jên chảy khân cốc hlung jên tông khân cốc hlô jên tang thêm mắc chảu thla cao thêm chảu en, phung pay khảu thêm ang, phung pay khảu phản pao ang. Phung pay thui khảu nu lốc táo, phung pay thui khảu nưng lốc khân khảu, thui khảu nưng lốc khân, thui khảu nưng lốc kỉ ang. Phung pay cúi pên, phung pay mắc pốc khân hlong ang, phung pay mắc thăng long khân hlong bơng ang. Phung pay mắc na khân hlong ang, mắc pốc khân hlong bơng, mắc pốc mắc thăng long pin hlưng khân lốc sông, mắc thăng long pin săn khân lốc en ang. Pên lốc en chao tông, pên lốc sông chao hlư, phung pay bánh kẹo lốc bông măn păn, ma lốc va măn păn tăn. Phung pay tham tao mả, phung pay ha tao kỉ, phung pay kỉ phưk khân chô lai, kỉ lung kỉ lai khân chô pháp, phung pay mả bốc bư lư bốc bông khảu phưk tem mả pay nư, phung khảu tlan tem lư pay teo ăn. Hơi, phung pay cay hon neng, phung pay seng hon may, phung pay cay căm khân pao cha, cay kim khân pao cha, cay căm khân na. Phung pay cay căm tai tăng, phung cay kim tai lô, phung pay cay hon neng, phung pay seng hon may, phung cay căm khân pao cha, cay kim khân pao chek, pao cha lư nao minh pek, pao cha chek au ping an nang. Pao cha lư đảy mặt mẹ, phung cay căm lốc khưng, cay kim lốc kỉ, phung cay căm khân khao binh, cay kim khân khao mả, khao binh mả cốc phá phung sê au heng ang. Khao binh quân cốc say hung dang au ác, xin tô mả au xin tô ác, pác tô mả au pác tô leng, mả ác văn văn đảy côn va, mả leng văn văn đảy côn bóc ang. Côn lốc bóc ơ hung săm dang lốc va năn săm lê nhị đang đang nhị lốc khiếp khi pi thêm nên khúc côn lốc bóc au na côn lốc va lao au măn phá lông bô lao tao phá ngã bô lao phe nới măn hổ khen na bô đảy ang. Phung pay pun lao phơ, phung pay chai lao mơ ngăn sai lông phung pang ngăn vang lông phung lệ ang. Ngăn sai lông phung lệ song hang, ngăn vang lông phung pang song bưng sai ma phung pang ma phung lệ ang. Phung lệ hô hưng phung ngăn pang lốc kỉ phung khảu sip nhị sai kê tu móc phung sặc sa, phung ngăn pang khảu sip nhị sai lông tu lâm phung sặc đi. Binh ơi, lông băng pay áp ma lông hại pay khảu binh áp ma áp au sơ khảu lư khảu au pek áp ma ti thăng an khảu lang ti thăng khảu sen sai lông thăng ma khảu tháo lông thăng binh ang. Linh linh ta ta tăng au phing linh ơi soi kỉ wan au măn sep phan căm linh kỉ khân theo năm cáu phan căm kỉ lốc kỉ lan khân theo mọn kỉ phức kỉ pinh sa kỉ lốc kỉ lan kỉ tức ang. Kỉ lông kỉ song thái tu măn kỉ lông kỉ song xin nhà cha tu móc bóc lao chín tháo sip nhị sai kê tu lâm va lao chín tháo sip nhị sai tu song nhà cha tu móc. Sip nhị sai kê tu móc kin nặng ti păn cang kin sa păn kít chăm lão măn. Sip nhị sai kê tu móc kin nặng ti păn cang kin sa păn kít, păn kít thứ lốc va kin sa păn cang thứ lốc bóc ang. Păn kít thứ lốc bóc sự khảu va hốc kin đang hó mẹ kin khảu dù cha đặng hùng cha cắt cha dù cha lưng hùng xê sắm đang đang sắm pô ang. Lốc bóc lao chưng nả tai quan, lốc va lao chưng đang phải ăn, lốc bóc lao nao túc sắc nặng nang, lốc va lao túc cưng đang nặng hón không hơ pay con đón hơ pay căn lang ang. Sip nhị sai kê tu móc kơ, păn kít thứ lốc va păn cang hơ lốc bóc, păn kít thứ lốc bóc ti lông đang păn cang hơ lốc va đang lông sing hơ bóc khai tăng hăn lưn pô khai lô hăn lưn sing hăn va bên lưn tay ang. Hơ bóc có ma đảy cao sing hơ va lốc va lao óc minh đảy cao sang hơ bóc lao đảy khôn khéo lông cha hơ va lao đảy khôn ngoan lông mê lông các mê đợi nhà lông các nhà đỡ tạm mà. Sip nhị sai kê tu móc văn văn năng, văn văn năng khảu, khảu chao thứ chao điệu non, sip nhị sai tu lâm văn chao cưng chao điệu đắc căn. Chao thứ gia thê thứ tăng pay chao cưng gia thê cưng tăng pay chao thứ tăng pay ti păn sai chao cưng tăng pay ti păn chén năng. Chao thứ lao đảy khôn khéo lông cha đỡ chao cưng lốc va lao đảy khôn ngoan lông mê lông các mê đỡ nhà lông các cha đỡ tam. Lốc bóc lao nao túc sáng nặng nang, lốc va lao nao túc cưng đang nong không nao pay con đón nao pay căn nang. Sip nhị sai kê tu móc văn văn năng. Thon văn văn năng lông chao, chao thứ chao điệu non thon cưng thon điệu đắc các chao thứ cha thê thứ tăng pay chao cưng gia thê cưng tăng pay. Các cha păn đảy kít lốc mỏ xì ăn, các cha păn đảy cang hơ lốc va lao xì chính ăn. Các cha păn kít thứ lốc bóc, pay phao nặng phao cang păn cang hơ lốc va lao, pay phao cang phao nặng, phao au tu nặng măn phao au tu gan na bốc nọ. Các cha păn đảy kít lốc mỏ xì ăn, các cha păn đảy cang hơ lốc va xì chính. Pay mau. Chán lắm các bạn ơi. Buồn lắm. Lục thần lục thí mi mẹ thảu cái thảu tự giá trên này. Chả có biết này, buồn lắm các bạn ơi. căng mà có thẳng hụ cai, chả khay lau chô binh khay dung lau chô mà. Chô mà dú cô, chô mà dú cô hăng. Lông hụ hăng chô mà dú cô thẳng hụ cai nha. Ca tai nai o, mẹ nản ơi, mẹ lở quang, mẹ nản tỉnh pa tai lung khoăn, mẹ khoăn tỉnh pam quan lung phó. Con chú ơi, cân na quan, mẹ nản nảo thêng bóc vẩn ta, mẹ căng nảo thêng ba vẩn con ơi. Đang mẹ nản năng khiu sao, đang mẹ căng năng khiu vi, khiu vi tong môm chẹk mì khơ, khiu sao tong môm pang, na mì đăm ơi. Mẹ nản ơi, mẹ lơ quang, mẹ nản tỉnh păk tai lung khoăn, mẹ khoăn tỉnh pam quan lung phó. Mẹ nản ơi, mẹ quang, khiu vi, khiu vi chú cùng ao, khiu sao, khiu sao cắn cùng khang. Khiu vi tong môm chẹk chừng sơ lô, khiu sao tong môm pang, chính đăm ơi. Mẹ nản ơi, mẹ lơ quang, mẹ nản tỉnh păk tai lung khoăn, mẹ khoăn tỉnh pam quan lung phòng. Lục nản ơi, lục quang, lục nản dụ lung kê, păt mư mà kin pú mẹ mưng căn, mẹ căng dụ lung lung, păt mư mà kin nâm mẹ mưng am ơi. Sĭt them mẹ nản thai păk tao nhà chủ pê đai, sĭt them mẹ căng thai păk tao nhà quan na pê pau ơi. Lục nản ơi, lục quang, lục nản tỉnh păk tai lung khoăn lô, lục quang tỉnh pam quan lung phòng. Con chú ơi, con na quan, lục nản sân ngân thay đơ đang, lục căng sân ngân sen đơ đang đơ đơ đơ. Xin nưng cùng thay mẹ nó mà, phăn cùng thay cha nó thân ơi, mẹ ư mẹ nản thai păk tao nhà chủ pê đai. Mẹ ư mẹ căng thai păk tao nhà quan na pê pau ơi, lục nản ơi, lục lơ quang, lục nản tỉnh păk tai lung khoăn, lục khoăn tỉnh pam quan lung phòng. Lục nản ơi, lục quan, xin nưng cùng tăng cha lô phăn cùng tăng đai, mẹ nản thai păk tao nhà chủ pê đai, mẹ căng thai păk tao nhà quan na pê pau ơi. Lục nản ơi, lục quang, lục nản đip mẹ mưng, căn hăng các tai lung ta tơ au năng, đip mẹ mưng, căn hăng cân căn lung ta nư au đốc ca. Au đốc mẹ mà phăng, au năng mẹ mà dèng, lặp hút sô tham mưng pê pù, lặp hút sô cau mưng pê bai, pay lăng da tô tai mà kin thun bóc nhà quan, pay lăng da tô tai mà kin thun ba nhà tai. Kin thun ba nhà tai, ốc binh hăn ti au lô, kin thun ba nhà quan, ốc binh hăn ti khả, lục nản ơi, lục quang. Lục nản păt mư khảu đung kê coi non, lục căng păt mư khảu đung đung, pê coi du ơi, hổ khâu coi tăng pắc khẩn kin nai. Kin căng coi tăng căng khẩn kin móc ơi, lục nản ơi, lục quang. Lục nản tỉnh păk tai lung khoăn lô, lục quan tỉnh pam quan lung phòng, lục nản ơi, lục quang. Lục nản tu lung tu thai khả tu mà tu thai ăn, lục nản pay lăng da tô tai mà kin thun bóc nhà quan, pay lăng da tô tai mà kin thun ba nhà tai. Kin thun ba nhà tai ốc binh hăn ti au, kin thun ba nhà quan ốc binh hăn ti khả khả au mẹ nản mà tong bông khả au mẹ căng mà tong bông cò à. Cà tai nai au mẹ nản ơ, kém đinh ơi, kém mự nản, kém đinh tẳng cân khẩn keo pay tô liu, tẳng cân khẩn tung pay tô mày. Tô đảy háp khỏi thân nô, tô đảy con na khỏi thoi, kém đinh ơi, kém mự nản, kém đinh khẩn hăng pay đinh mộ đinh kinh, khảu cai pay đinh kinh đinh pà. Dìm thui thu chắng cai lô, dìm mủn thâu chắng hăng, linh ơi khảu hăng, sắp lô sau khả căng, sắp lô cai khả nản. Kém đinh ơi, kém mự nản, kém đinh ơi, hăm mẹ nản, lung ta tơ pay thâu, kém nản hăm mẹ căng, lung ta nư pay thâu. Kém đinh thâu đe nản dì thơ lô, kém nản thâu đe căng, na dì chính ơi. Kém đinh ơi, kém nản, kém đinh ơi, ăn say mà tô lựt mẹ căng, ăn lung mà tô lựt mẹ nản. Kém đinh ơi, kém nản, kém đinh hăm mẹ nản. Khẩn song tăm mà teng hăm mẹ căng, khẩn song tai mà khả, ăn say mà tô lựt mẹ căng, ăn lung mà tô lựt mẹ nản. Kém đinh khả đe nản dì ăn lô, kém nản khả đe căng dì chính ơi. Kém đinh ơi, kém nản, kém đinh ăn say mà tô lựt đơ mẹ ꞌnị cang ăn ꞌlụk ꞌmá tô ꞌlim ꞌmẹ ꞌnạ kém ꞌlính khả đảy ꞌnạ ꞌchí ăn kém ꞌnặm khả đảy cang ꞌchí chính. Cang ꞌlạ sính khửn cốc ꞌmạy chăm sính khửn ꞌnặm chả ꞌthin ꞌthin công ꞌthin pho lơ hung chả chả ꞌthin hung ꞌthe sính ꞌchô pháp hung da sính ꞌchô Thái hung ꞌthe. Sính ꞌchô pháp hung ꞌthe mên pay ꞌchô Thái hung dang măn quan sính ngô ꞌmẹ ꞌnăng cuôn dăm ꞌmự cảu pên sính ngô Thái chảu cảu san hung dang cảu san hung ꞌthe. Sính ngô Thái chảu quan đang chảu chư cốc ꞌmạy ꞌmếng pá pé pú chư tham ꞌchô pun pák tô pay ꞌmá cảu chung cuôn loi khả lông pá pay tẻo. Cảu Thái sính ngô ꞌmẹ Thái thí păn bó cơ hung dang păn vào hung ꞌthe tham đang đang tham pô. Đảy 50 ꞌmáng. Păn bó cơ sắm dang păn vào sắm ꞌthe nhị ết đang đang ết lơ pô. 21 pi thêm đin khúc ꞌmá. Mô ꞌmẹ Thái thí păn bóc lăng dang păn ba lăng ꞌthe tham đin lăng tham ꞌmí 39 pi thêm đin khúc mô ꞌmẹ păn bóc sắm dang păn ba sắm ꞌthe nhị đang đang nhị lộc ca ꞌthe 14 pi thêm đin khúc bóc lô sính khửn cốc cai đan tang cai cưng chẻng ngăn cốc cưng cản lung cha cốc thổ chỗ pháp bóc sính thổ ba hốc đin đang hốc ꞌmẹ. Bóc lô sính khửn a tỉ chảu tông mưng thử chảu pháp sính khửn cung hung tảo ha sai tai ét cung đang ét ꞌmẹ. Bóc lô sính khửn cốc cai đan tang cai cưng chẻng ngăn cốc cưng cản lung cha cốc thổ. Sính ꞌchô pháp bóc ꞌmẹ sắm thảo nín tham nín đang tham ꞌmẹ. Thiếp thi đông mỏ tỉ minh son bóc lô sính khửn tỉ chảu tông. Ba lô sính khửn a tỉ mưng thử chảu pháp sính khửn cung hung tảo ha đinh tai ét cung cung hung tảo phan tai nhị cung cung hung tảo khen tai ét cung cung hung pháp sáng tai ét cung đang ét ꞌmẹ. Bóc lô sính khửn cốc cai đan tang cai cưng chẻng ngăn cốc cưng cản lung cha cốc thổ chỗ pháp thảo chắp thứ chỗ Thái cha chăm ét. Chăm ét ꞌnặm bóc síu ꞌthe đảy thứ lô chả thứ lộc bóc síu thổ ba hốc nên đảy tai thảo sẹc cốc pháp thảo sẹc chắp thứ. Sẹc pháp săn sẹc chắp chỉ sẹc pháp đin sẹc pháp khoa bóc lô sính khửn cốc Thái chảu ba lô sính khửn nao Thái thon năm. Thái chảu chảu thứ chảu điêu non thon cưng thon điêu đắc bóc lô sính chẻng ngăn phúc pô sính căn lô phúc chưng sính 12 Thái kê tu lăm 12 Thái lung nhà cha tu mốc. Bóc lô sính khửn pắc song lô ba lô sính khửn pô song linh song linh cắp tỉ kim tỉ kim cắp tỉ chảu tỉ chưng sính tham Thái bê nả sính ha Thái bê lăng ngô Thái lục chưng. Bản bản ngô chưng lung tai Thái bản bản ngô Thái lung tai chảu tai chưng tai các lục bóc pay liêu bản kim dâng tai các lục ba pay liêu mương kim bóc bóc lô sính khửn pắc linh hi chảu pháp tỉ linh cun nả. Linh hi lung đúc thứ pay mư linh cun lung đúc cưng pay bản bóc lô sính Thái pháp Thái thiên Thái thiên Thái tảo Thái pháp nhà cha Thái thiên nhà mê. Bóc lô sính chẻng ngăn tu bên cục cưng cang chăng hà chính đang đang ngăn mê sắm đang đang nhị pô bóc lô sính khửn pắc tăng phá ba lô sính khửn nả tăng loi ya. Tăng phá cắp tăng phá đen coi tăng loi cắp tăng loi đen kiu đen cong bóc lô sính song tham ꞌmí cốc pháp thi ya phá chỗ Thái pét cau loi sính ma sính chưng sính các ca chỗ Thái ya. Tô sính ꞌmá kin tứt mê cang tô nai ꞌmá kin thim mê nả kin thim mê nả nả hon đen kin thim mê cang đang hon pay ya. Chăm lảu văn. Chăm lảu sính tỉ văn. Chăm lảu. Chăm lảu. Tô sính ꞌmá kin lứt mê cang tô nai ꞌmá kin thim mê nả kin thim mê nả nả hon đen kin thim mê cang đang hon pay ya. Kin thim mê nả năng song mưng chai sao kin thim mê cang năng song hăng chai hăng chai ăn sâu pay cai nai ăn đảy ꞌmá. ꞌMá kin thim mê nả đảy cun ba kin thim mê cang đảy cun bóc cun cang cun bóc lô păn thang cun cang cun ba lô păn ngang. Chai ꞌmá đảy cun, tô sính ꞌmá kin sai tô nai ꞌmá kin thôn. Bóc lô năng chắng au 30 păn bum pô, chắng au 90 păn bum ban na. Chắng au 30 păn bum cô ching ăn, chắng au 90 păn bum ban ching hao. Mum nai khửn cốc ꞌmạy chăm, mum nai khửn đăm cha thiên na. Mum nai khửn thiên công thiên pô hung dang cha thiên hung thế, mum nai khửn chỗ pháp hung dang chỗ Thái hung thế, mum nai sính cung ha. Chỗ pháp hung thế mên pay chỗ Thái hung dang măn quan mum nai khửn tỉ chảu tông hung thử chảu pháp hung hung tảo sai tai ét cung đang ét ꞌmẹ. Mum nai khửn ꞌmẹ năng cun dăm cau ven sính ngô mum nai khửn cau san hung dang cau san hung thế. Mum nai sính ngô Thái chảu quan mum nai khửn đang chảu chợ chảu chợ hung thế tham pô tăng héc đảy kin dai pau ngai đảy kin con tăng héc cơ đảy pinh tăng kinh lân đảy măn na. Mum nai cau cốc ꞌmạy ꞌmếng pá pé pú chư tham chỗ pun pák tô pay ꞌmá cau chung cuôn loi khả lông pá pay tẻo. Hơi, mum nai khửn mô ꞌmẹ Thái thí păn bóc hung sắm dang păn ba sắm ꞌthe nhị đang đang nhị lục 14 pi thêm đin khúc ba. Mum nai ꞌmự tham căn tựk nộp khô, mum nai ꞌmự cốc cai đan, mum nai ꞌmự tản cai cưng chẻng ngăn cốc cưng cản lung cha cốc thổ chỗ pháp bóc sính thảo ba hốc nên đang hốc ba mê. Mom nảy khân tị cháo tông mông chư cháo pháp, mom nảy khân cốc mông táo sai tải ét công năng ét mình, mom nảy khân cốc cái đan khân tảng cái cứng chén ét cốc cứng cản lung cha công trộm. Mom nảy khân chộ pháp mê sắm sảu nín sắm nín đang sắm mê, mom nảy khân tị cháo tông mông chư cháo pháp công mông táo ha nín tải ét công công táo phan tải nhị công a. Công mông táo khen tải ét công công mông pháp sang tải ét công đang ét mình, mom nảy khân cốc cái đan tảng cái cứng chén ét cốc cứng cản lung cha công trộm. Mom nảy chộ pháp thập chạp sư, mom nảy mư chộ sai cha chạp ét chạp ét báu sư thể đảy thư chạp sư lục báu sư thọ vào nên đảy tai. Mom nảy khân na cốc pháp thập chạp sư, cốc sai cha chạp ét thọ sạch pháp săn sạch pháp chính sạch pháp linh sạch pháp quan na. Mom nảy mư cốc sai chao, mom nảy mư ao sai son, mom nảy mư sai chao chao sư chao điu non son cưng son điu mô đắc. Mom nảy mư chêng ngăn phúc pô can lộ phúc chăng, mom nảy mư sếp nhị sai kê tu lâm, mom nảy mư sếp nhị sai lung nhà cha tu mok ca. Mom nảy mư chêng hăng ha, mom nảy mư sam sai về nà hả sai về lăng, mom nảy mư ngộ sai lục chăng băn băn ngộ chăng lung tai sai băn băn ngộ sai lung tai chao tai chăng. Tai các lục bóc pay liu bạn kin dơ tai các lục ba pay liu mưng kin bóc, mom nảy khân păng linh hi, mom nảy khân chao pháp tị linh quân linh hi lung đục sư pay mư linh quân lung đục cưng pay bạn. Mom nảy khân sai pháp sai tin sai tin sai tao sai pháp nhà cha sai tin nhà mê, mom nảy mư chêng ngăn tư bên cốc cưng các chăng hà chêng đang đang ét mê. Sắm đang đang nhị pổ, mom nảy mư pắc tăng phả nà tăng loi tăng phả cặp tăng phả đen coi tăng loi cặp tăng loi đen chư đen con, mom nảy mư sang a. Mom nảy mư song sai nư tin song tin nư phả, mom nảy mư song sam bị cốc pháp lý a phang chộ sai, mom nảy mư pet câu loi xuân ma xuân chăng, mom nảy mư các ca chộ sai a. Mom nảy mư sam căn tức lục hốc căn tức phao, mom nảy păng mư 30 tu ma phao chăng cai păng mư 40 tiêu phả lưn chăng hăng, mom nảy păng thư thu chăng cai mom thao chăng hăng a. Tăng cân tăng mung cô đảy ăn tăng cân tăng mung bạn đảy nặng khao mà dù cô lung khao mà bạn. Khao mà dù cô lung hu hăng khao mà dù cô sáng hu cai bưng mà ăn lau liu cai bưng quân lau điu hăng a. Cha ơi, cân khao bưng mà khao lăng bưng quân khao ao thôn. Bưng tu mà ao tin tu ác cân păng tu mà ao păng tu leng a. Cha ơi, lung dao lung ao lau ơi mai păn cân chăng ơi tai păn cân cóp bưng mà păn ao lăng bưng quân păn ao thôn. Các cha bài khâu tản kin dương, các cha bài khâu cưng kin bóc kin dương kin bóc nặng chiu cưng kin dương kin ba nặng chiu thử. Bóc lau sông nghỉ ngơi nục ba lau sông nghỉ mệt bóc lau sông kin nằm sau cha ba lau sông kin xa sáu mê bô kin bang lông mòn tí sâu bô kin nô lông nam tí hẹp ba. Bóc lau kin nằm nặng thăm cha kin xa nặng thăm mê kin nằm nặng thăm mê đơ nhà kin xa nặng thăm cha đơ tạm bóc lau thảo cung ngăn ong đang ba lau thảo cung chang ong đang ong khớt chân cưng tận ong đang cưng sang bác ong nằm tèo cưng nặng xin quân thân ong đang đô mỏ ong đang. Xin chào nha, Covid này chẳng có ai đâu, chả dám mời ai đâu. Giờ bố mẹ nó cũng không về, chỉ có mỗi bà nội nó về. Xin chào nha.